ma tulin Taltiki sellepärast, et see tundus huvitav kool erinevalt näiteks Tallinna ülikoolist või Tartu ülikoolist. Need kõik tundusid sellised ühesugused. Aga TalTechis ma olen nii palju kuulnud tudengi elust ja kõikidest muudest võimalustest. Ja siis just rakendusfüüsika oli see, mis mulle huvi pakkus, sest siin pakutakse nii IT-d, füüsikat ja palju erinevaid muud asju veel. Ma täpselt ei tea, mida ma isiklikult tulevikus plaanin teha. Ja see on ka põhjus, miks ma just rakendusfüüsika valisin, sellepärast, et tuleviku jaoks jätab palju uksi lahti. Gümnasist, kes mõtleb rakendusfüüsika peale, võiks kindlasti seda proovida. Ja kui ta ei ole kindel, siis kindlasti käia tudengivarjuna või avatud uste päeval, et teha kindlaks, kas see on see midagi, mis pakuks neil huvi. Avatud uste päeval sa saad tutvuda erinevate teaduskondadega ja nende erialadega, erinevate organisatsioonidega ja üldiselt terve TalTechi eluga.